Tuni nikho a hi kum 2025, kum lhun date 17 nikho a hi kapa toh kahung kihou ding ahin. Ama hi Tengpebung a dinga kapa a dinga ahan pen jong ahitan. Hijeh a chu khonung teng le athusim ho, insung thusim ho, tu le cha ho ahelou jong um maithei untin. Tuna kakihouna hon YouTube ma kona hi hung kihoulim hi tute ho jong ahin he ding hung um diu ahi. Hijeh a chu neo neo kahin doh ding ahin, pa jong damsel in, kanu jong nadamsel lhonin, hitia kihoulim thei di ho hi Pathen loupina hin kipa umin, hijeh chun Pathen kathangvah in tua hi kahin doh ding ahile. E pa, nang hi ahile iti kum a nahung pen ham? Kei hi atehsa chun anikho tah le phat tah ho chu ana nei thei lou ahi a. Kei het thei gei a chu hilai kivat kum, hilai kivat kum nati uva. Atua chu, chuchu hithei lou ahitan. Ka ginchat dol hi ahile. Tehsepen ana sei chu Japan gal kichai kum 3 jou a napen ahi ti. Ahile Japan gal kichai hi 47 hum khat dia. Ahile 47 hi dam, 48 hi dam, 49 hi dam chu hung hi dia. Japan gal kichai hile 44 la kichai. 47 chu hung hi dam. 47 a peng a chu independent kum. Japan gal kichai jou a kum 3 ham jou a nahung pen hile na. Hiche kah a pat na tu 2025 kikah hi na. Kum ijat hiti dem kati hi na kum. Na hisap dol a na kum 80 na hiti dem, 85 na hiti dem. Ti hi nang ginmo dol a chu kati. 47 a chu pa le 80 lhing lou lai chu. Achu 80 ho kiti, kihitan ti kati. 80 na hi dita chu. Kapu te ho 92 hi ana. 80. No, chu 80, 80 nin koi tau te o. Kum 80 na chu i khut diu tai. Nang pen kum chu ahile. Ahile, Pathen nahin hou pat na hi, na gollhan lai a na hou ham, ole, na jinei jou a na hou ham, iti a nahin hou pat ham, iti kum a nahin hou ham? Ka gollhan lai a ka hou ta chu. Cha hi, chulai a chu, Lallukhup hin pastor a na pang a. Achulai a chu ka kiche a suhsah jong umlou. Min chu khum le kichai ta. Ahile, akum ho chu? Akum hi iti kum hung hi dam, 60 ho chu hung hi dam kati. 60 vel a chu Pathen na hou tai ti chu na, proof khat chu koi u tin. Akito lou chu lam khat a chu na, kichen thei behseh lou tan record na nom lou. Ahitan. Ahile, kanu toh nangni hin golvah na bol lhon ham, ole na kijam mang tho jeng lhon a, iti dan ham? Golvah ka bol lhon ti ding ta chu. Aphat le nikho chet chu ana hi hi jong le. Golvah bol lhon tai tiu te na. Pathen hou dan theng a kicheng ni lhon in. Eipi aphat phat lou chu jat chom hin na. Golvah na bol lhon a hou dan theng a na kichen lhon le. Kichen hi jeng e. Ahin hicha khat ka seinom chu kaban kadoh ding pa hi dong jom louvin a khongai kating. Ahile, nang keu jong hilou chu, insunga hi na, tehse tenin, golvah abolpeh hi, nang jong nahi a, Pi Memeng jong ha, kanu Nengkhat jong na. Kanu Nengkhat hoitah a gollhah nabol chu. Ahile, hiche lai khanga Pathen helou hon, golvah abol hi na. Golvah abol datmo umtah chu ahile. Pakhai kham vang chun aseina, Pathen thu aseina kangai in ahile. Golvah Chongmo Hailam kiti hi, eiho Christian masanga ana um ahitai na. Ti hu asei chu na. Sei chu. Chi chu ahile, umdan chu, Bible a ivet na le Pakai Jesun Canaan kho a mopui golvah na a. Na. Ti jong kija chu na. Hichu hile, ju ana neh vang uva chu, Pathen thu umsa chu, ana jui dan uva kihe chu na. Hichu kapi le kapu te ho. Pathen ana het lou ju ana neh vang uva, tabanga golvah na abolpeh ho, ivet na le. Kipa umtah, thanom umtah a dan a na. Ken jong kala chu. Hichu kipa umin. Ahile, tua hi nangin golvah jong chu phatecha chan nana bol in, kisuhsel in um tan, na tuilut kum hila, iti kum hitam? Tuilut kum hi. 62 ta, 63 tam khat na tui kan. Chunglet khot na. Chunglet khot na 62 kum in tuilut tai ti kit tau te na. Ti chu confirm tau te, dihchet, dihchet lou chu na. Hetel lou hin. 62 kum in tui nana lut tai. Ahile, abana chu ka doh nom chu. No insung hi ken kana thangsetpi tah khat chu kamit tah a kana mu. Tehsepu chu athi kon geiya chu sum le pai ho hi nang khola nache ding teng le chabi aheh ji a, sum namanchah ding kham hin lahdoh a napeh chu na. Insung family kitup dan, nakingailut dan u chu tuchan geiya kalungthim a kathangset pen, kalungthim a kasuhmang mo ama chu. Hichu ahile, nang jong chun napotdoh a sum ijat ham khat nin polut le kapu napeh ding chu na. Teng le aman napotdoh ding teng napeh kit chu na. Insung chu mi tamtah na um vang uva sum bom khat na kona nakimanchah uva na. Hichu tabang insung chu hoipou umlou ta chu, tulai khang a na. Umlou ta chu. Kichate jong ama, ama, ama hi a kimangcha ta na. Koi ham kapa, koi ham kapu ti jong um thei talou na. Hiche lai khang a melchih thei ta. Hiche family insung, Roger family kitup tah. Sum bom khat na kona tehsen a lahdoh a, ache ding ama, ama kimanchah ning dol a hop kiti chu. Ken no insung dinga nga kana mu la chu, kana thangsetpi pen tah number one ahi. Ani na a hiche tehse ju ni hon. Pathen jong hou lou a, Pathen min a jina neisah uva golvah na abolpeh ho jong chu na. Kakipapi hi, ni chan na chu. Hilanga phalhon chu. Hiche chu hin tin. Ahile, abana kadoh nom chu hile. Nangman nahung pen na pat na tuni chan geiya hinkho nahin man na a na. Ipi nabolna a hi nalungkim louna. Nei le gou nalam, hiche kalamdoh lou hi kalung alhai poi nati am? Nalungkim louna ipi um am nahinkho a hi? Natup ma, natupdoh lel ipi um am, ahiloule nalungkim louna ipi insunga hi um am? Hiche hi atam a, atam hi a, hiche mong. Ilungkim louna. Ikho in hetthei a kipatna iga gel le lungkim louna hi tampi um a. Ahivanga hiche mong mong ti hi um thei, ga vet dinga um thei behseh lou. Ahivanga kalungkim louna, tununga kagel a kei hi mipa kihi vang chun, iloi igol chanpi toh, chuteng le insunga dinga mipa hina khat, chate chunga ahiloule ji le cha, chule nu le pa chunga mipa hina khat kana pohdoh lhing lou, kana pohdoh jou lou ho hi kagel ji teng le, tunung hin kakisihna, kabolkhelna tampi ho kageldoh ji teng le, Tahsa inchen khosa jong kakisih in, Pathen a ding jong kakisih. Chuvang kalhing, mihem hina chun kalhing poi. Mipa hina in. Kabol khel tampi aume. Kasuhlhing lou tampi aume. Kasei khel lou tampi aume. Hijeh in, ti ho hi, tununga ihahsat, ilhanglhah jou a, inung gelgel a ahile. Hiti ho ahi, insunga dinga hi, kakisihna tampi ana aume. Ahile, tua chu, insung hina dola, mipa hina, nalhinlelna, nakisihna jong chu, ija tauvin na. Lhagao lama jong nalhahsamna, tahsa jong nalunggel nalhahsamna hi tamtah nanei in seijou theilou khop in na. Hichu aphatan ahile. Nahinkho sunga nathilbol a, ahet thei a, hiche kabol vang hi kakipah e. Kalung alhaisel e. Kathi kah a hiche kalamdoh, hiche kaboldoh, kakipah e ti hi ipi nanei am? Kipana. Nga sei ding a sei kham jong kakiboldoh lou a. Ahivanga, mi din chun imacha hi jongle, mi sanga noinung pen le mi mo pen kihi jongle, ihina khat na, kakipana khat. Hichan gei chun ana lhasam jongleng, tua Pathen in chapa chang khat seh seh khu eipeh a, ama ding khankho kana gel a, chuteng le Delhi a school kai lai a jong hi, hitabanga chu lou ho pou jong hi ana kitung a. Ahivanga, hiche a inchen a khosah hi suhlohpeh lou hela, chuteng le thamlohpeh lou hela kana koipeh a. Ami din imacha kihi jongle tua gasei ding khat a, ei insunga dinga chu, ami din imacha jong Saikul a jong in khat kana chohpeh a. Chuteng le Hangoi pa na jong lou pari khat le ke kachohpeh a. Chuteng le tununga jong hi ama hung kilap thei uva, in jong khu kijou soh jongle, api phapi atamjo khu in kisadoh ahitai. Hiche khu hinkho dinga kaga gel le, mi din imacha hi jongle, mipa hina, lolhin louna tampi ana um jongle, hichea khun chate dingin, tute dingin, imacha ngaicha talou a, nilhah ponlhah do talou a, katoh ban. Bible in, pu le pa a kona go kila son son ahi ti banga, hiti ho chu ana kilampeh a, itoh ding dol ahi nai, ahivang pangput na hilou a, ana kilampeh a, igo chu achan ding dol a, ana chan thei a, ahin lo thei jeh jongin Pathen jong kathangvah in, pa jong kakipah in, katoh ga jong aume ti hi kaga phon nom in ahi. Pathen lungset kachang e. Kipa aume, nangin na thaset le vanga, tulai khanga hitabang, tua Hangoi pa na na phailei keu seh jong hu crore nai lam man ahitan. Chuteng le nin ho jong hu crore val man thil nangin na thaset vanga, na kithaset le vanga chu mi lolhing tah, mipa ching tah, mi mantam chu nahi, nachunga kipa aumin. Kanu toh golvahna nabol nikho hon chu na, tarik ijat ham? 1964 May tarik 8. Cha chu golvah kana bol lhon e. Kipa aume. 1964 chu kei pen kum tah ahi. Chu kipa aume. Ahile cha nagom hon pa chu koi ham? Lalkhosei kiti, khulang Tuichin langa evangelist khat. Lalkhosei. Aphung min la nahet lou? Aphung min kahet lou. Lalkhosei, evangelist ham pastor na? Evangelist. Oh, evangelist in nagom hon hi. Kipa aume. Pathen in nathi kah in phattheina boh jing hen lang, nacha natu jong phattheina boh jing tahen. Oh. Amen.